Okay, chwng joto mela koklop laiya. Exodus chapter 3 verse 4. Lamrwma 3 ni 4 o tamo swijak tong, chwng khuluk laiya. Kaitor kaham. Lamrwma chapter 3 verse ke 4. Poridi khoroksa. Subraiyung Musino nainani bagwi samo sederwi phainani nai tongmano nuk kheno Kaitor a sata sutao tongwi, "Musi, Musi," hwnwi ringkha. Hakhe Musi, "Tamo, ang oro se," hwnwi saka. Amen. The Lord saw Moses coming to take a closer look. God called to him from the middle of the bush, "Moses! Moses!" Aphuru khe Moses tamo saka, "Here I am," Moses replied, hinwi sao. Tamo swngmung norokni thani o, Moses ni thani o Kaitor bahai khe sok paikha? Hallelujah. Tei pori paikha bwlasa kwrwi jora answer maya khuda. Moses ni thani o Kaitor bahai khe sok paikha? Kok wngwi sok paikha. Haino ble? Moses, Moses, mane tamo buphang da? Tamo ongkhorwi tong aro? Olpona, Olpona, mo tamo ongkhorba? Kok na ble? Kok ni khorang. Hallelujah. Sadi Kaitor kaham. Moses Kaitorno mokol baithang nuknani. Ake amoswk tamni sanai jukgo kuk borok ya a jorao. Aboni bagwi bini faithfulness, bini je tamnai kok narwkmani, haya khe ba bini thani o puilani simi no Kaitor leadership ni suar bisingo dawi achai rwmani. Tangwi Moses je bosoro achaio bebak chwla bwsa thwibaikha. Kwchar wngnai khoroksano sabo only Moses. Buma tam khlaikha, urao khe dawi, ura tolao khe alkatra silwi kosom rwi rohorkha. A thini o rajani sajwk bono pusima bai bo thangkha, kwthang wngkha, torkha, sikla sokha. Sadi Kaitor kaham. Hai phano je rajani sajwk bono pusikha, abo bini bosongni borok ya. Egypt hinkhe Moses ni bosongni borok, mane Moses ni bosongo khopjakya Egypt hinmani abo. Israel hinmani se Moses ni bosong. Egypt hinmani bini ya. O rajani sajwk hinmani Egypt ni se raja. Egypt ni rajani se sajwk. Aboni bagwi jephru torkha lokha, bini borok sabo, bini borok ya sabo bo sina chengkha. Jephru sika hwnkhe no bini a jolima phaikha, a jolima bai bo borok bwtharkha. A borok bwtharma bagwi bo ma kharkha. Okay? Khar phano Kaitor bono naichomwi tongo. Bo je jaga thangwi kharwi tongwi kha, belai mera mwrwknai kaham wngwi faithful wngwi tongmani. Abo hai jorao no sabo sok paikha, Kaitor kok wngwi bini thani-o sok paikha. Sadi Kaitor kaham. Okay, kwbangma borokni bagwi Israel sabo, Egypt sabo kisa tugwi thangnai. Khwnai loi kwrwi ba. Israel hinkhe Kaitor bai chongjak bosong. O Abraham ni bwsani simi chengwi phaikha bo. Bujikha na ble? Egypt hinkhe Kaitor bai lenden kwrwi, takjakno khulumnai rok. Swrai swrai da? Aswk jorano muitu narakdi. Sadi Kaitor kaham. Sadi ang borokno. Tabuk bujijaknai kok khe obo se, je Israel bo jaga muni khati tongmani Egypt hao more than 400 years, 400 bosorni slai phano kwbang borok muni khatiwi tonglaikha. Gita borokno phiyoknani bagwi Kaitor sabno chongkha. Tabuk sadi, Israel rokno Egypt ni phiyogwi tuphainai ni bumung tamo? Kaitor is the right answer. Hallelujah. Moses hinkhe instrument se. Thasingo sabo oro hakhe tereng tereng tamwi thang. Brother Somen, brother Praise bo hwnjago bono. Nwng ang o swngcharo like a guitar. Tamnai kwrwi mane kunu value kwrwi. Tamnai sa tongo hwnkhe, khwna tongma se ma. He da, a khwnanani tamma hwnba. Ani bo guitar tongkha, ang tamkha mwnwi sao. Haino ble, sadi Kaitor kaham. Guitar niji niji pungma khe khwnakha. Guitar niji niji pungwi da man. Yakarwi rwkha hwnkhe no, oro berai rwkha hwnkhe no, bo tabuk haino ang rwchap khe bo ano logi da rwi manno. Bono tamo nang? Tamnai khoroksa nango. Sadi Kaitor kaham. Nini gana borokno sadi, nwng bo guitar hai gana sadi. Nono tamnai khoroksa nangwi tongnai sadi. Tamnaisa sok pai khe nwng khwnatok suknai hinwi sadi. Nwng hai wngna muchungnai hinwi sadi. Hai ble borok khoroksa kaham kuk khe nuk hwnkhe tei khoroksa nuknai tam muchung ba? Amo kaham kuk nani he da? Sadi Kaitor kaham. Normally o jaga chwng jephru worship khailaio, bahai ma tong norok? Swngcharni professional singer bai oro singer rokni tamo difference ma tong? Swngcharni rwchapmung rwchapna hwnkhe tamo nanglai? Course khlaina nango. Haimle sa re ga ma pa bebak swrwngna nango. Phiya jephru nwng Kaitoro tornani chengo, buphuru nwng rwchapmung no rwchapnai kwrwng wngwi thang, nwng sai manslaiya wngwi thango. Because bisingo phaiwi samung khlai phainai sabo hwnkhe abo Kaitor. Hallelujah. Nini khuk twi je ongkhormani khorango tam tongkhe phan tongo. Kwbangma borokrokni holong hai bwkhangjak gela rwui soi soi hamjaknai kok khnanai bwkhangwi ma thango. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Aboni bagwi jephuru nwng Old Testament swmai kwcham porio, nwng borok naitukmani slai le Jisuno naitukdi. Khwna slap kha da? Jephuru nwng swmai kwcham porio, Old Testament, Bible duita bak khe swijak tongo. Puilani bakni bumung khe swmai kwcham. Tabuk latest khe swmai kwtal. Swmai kwtalo khe direct Jisu hwnwi swijak. Swmai kwchamo hwnkhe Jisu bumung kwrwi, phiyaba Jisuni character kwbangma. Every single person Jisuno represent khlaio. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Je dino nwng swmai kwcham porina chengnai, a dino nwng Jisuno nwng a jaga naitugwi nai mankha, nwng bujina chengsinai. Sadi Kaitor kaham. Israel rokno sabo lead khlai tubukha? Bible porina thangkhe bumung Moses. Phiya Moses thani puila tamo sokphai? Kok. Kok sabo? Kaitor. A Kaitor mangwi phaikha, bwsak wngwi phaikha. A bwsak wngwi achai phainani bumung tamo? Jisu, Yeshua. Kwtal maneno Moses no lead khai tongwi sabo? Jisu. Hallelujah. Praise the Lord. Oro da. Mo a leg piece ni bahan se do tini. Kisa hake tano wasigi ma nahanai jat da. Sadi Kaitor kaham. Jephuru phano mui chana thangkhe boroni chadi saja bekreng, bekreng nangjak ganani bahan no chadi ni sao. Wahan paina thangkhe mo sinani da hinwi sa. Sina mane tamo? Ha? Khaklao tam tong. Jephuru phano wak bahan, haikhe ba tei kubun bahan, o je khaklapni bekreng kwbang ganani bahan no chawi naidi, aboni thokma juda. Paiphuru nwng paitu phaio, paitu phaio realize khaiya ta. Eda, even wahan phalnai rok, jephuru phano nang tamo approach khlai, bo kok bai approach khlai naila, mo sinani bahan mo kaham twlangdi hinwi no naidi. Nwng se khunju kai kaham khwnaya na. Teisa wahan paina thangphuru swngwi naidi, bobo kaham wngna wngnai. Bo nono obono sanai, mo sinani bahani bo yang tabuk rak khlai rok twlangdi hinwi sanai. Tangwi bekreng ganani bahan khe tamo? Thogo, daily paisa laio, norok khel simi khlaiya. Hallelujah. So, tini je chai tonglaimani kok, Kaitorni kok obo bo jagani bekreng ganani. Hallelujah. Bowa simi thik narakdi. Sadi Kaitor kaham. Sadi Moses. Okay. Bible pori khe chwng nugo Moses se sabono phiyogwi tongphai? Israel rokno. Hai Moses ba je jagao twlangdi hinwi Kaitor bai sajakmani, o bororokno ang phunukmani jagao twlangdi. Bo niji sogwi liya bo aswla. Hai leader se sogwi liya, mane tei rok bo sogwi ya na kwlai bo aswla. Tar mane Moses twlangwi tongya. Moses Israel ni borok rokno twi tului twlangwi tongya. Kok se borok rokno lead khlai twlangwi tongo. A kok sabo hwnkhe Jisu, Yeshua. Hebrew kok bai hwnkhe Jisuno Yeshua hwno. Abo soi soi Kaitor pharmani bumung. Nwng bono Yeshua hwnwi phar de. Kaitor pharmani bumung tamo? Abo kok swlaijak te, swlaijak te, chini oro Tripura o sokphaikha, tamoni sokphaikha? Jisu. Wanjwi bosongo bo Jisu. Hindi kok sanai rok thani o Yesu. English kok sanai rok thani o Jesus. Phiyaba Kaitor pharmani bumung khe tamo? Yeshua. Ang bagwi chwng kwbang kuk bo bumungno salai kuk. Amen. Praise the Lord. Phiyaba Jisu hwnwi bo bono, Jesus hwnwi bo bono, Yesu hwnwi bo bono. Hwnkhe tabuk Kaitor pharmani bumung tamo hwnwi Bible ekhrangwi nailaimano chwng tamo nukha? Yeshua. Amen. Tangwi Jisu je bosongo achaio, a bosongni borok tamo kok sa? Hebrew. Aboni bagwi bo kok bai Kaitor bumung pharkha Hebrew kok bai. Sadi Kaitor kaham. Ang bagwi Yeshua hwn phuru tamo abo? Jisu hwno waisa, Yeshua hwno waisa. Oke, abo hai rok khe bwkha udro mudro tangdi. Norok kisa juda chwngna. Jisu se hinya bwlwi Yeshua, Yeshua. Ama hai khe senso ta tongphai di. Tamo le kwbangma jorao Hallelujah! Hwnkha khe kwbangma borok rok, "Mo tamo hallelujah, hallelujah wng lai kha se, borok hallelujah ni kok sa lai kha se." Abo hai khe rok confuse wng laio. Hallelujah hwnmani bo, aboni mane tamo? Ha? Kaitorni mung lobjak sithwng. Hallelujah. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Abo hai kheno praise the Lord hwnmani khe abo bo arono phaio. Praise the Lord hwnkhe English. Hallelujah hwnkhe praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Oro da? Okay, cholo. Chwng saboni kok swrwngwi tonglaimani? Sadi Moses. Moses da lead khlai Israel rokno, na khe ba sabo? Srai srai da? Hwnkhe Moses o chwng sabono nugwi tong? Jisu. Nwng jephuru phano tabuk pori khe Moses ni bumungo saboni bumung thepai rwna nangnai? Hwnkhe buji sinai. Moses no mang hwnwi pori thang khe lama kwcharo nwng thuk khukang khe, ai Moses ni jisi tamwi thangkha. Ei, ta nuhuk abo tamo? Porilo do, boro swijak tong abo. Deuteronomy. Bible tongnairok Bible khulukdi. Kwrwi hwnkha khe ba Bible gwnangrokni gana o hai kotor kolok khe naisongni di. No problem. Just khe phano swrwngwi thangdi abo se kok hwnkhe. 34, verse 30, oh, chapter 34. Verse 4. Verse 4, pordi. Tei Subraiyung bono hai hwnwi saka. Subraiyung Moses no hai hwnwi saka. Ang o hano Abrahamno, Isakno tei Jakobno ang nini bosongno rwnai, rwnai, rwnai. Do tei se pordi. Tei Subraiyung bono hai hwnwi saka. Hey. Ang o hano Abrahamno, Isakno tei Jakobno ang nini bosongno rwnai, rwnai hwnwi kok rwmani. Okay, tam sai tong Kaitor, nini slai swkang Nusu Abraham, Nusu Isaac, Nusu Jacob, okay, borokno kok rwmani o hano rwnai hwnmani ang rwnai no rwnai. Pordi. Ang o hano nini mokol baithang phunukha. Iko nasikdi, ang mokol baithang nono phunugwi tongo. Phiya ba nwng oro thangwi man glak. O Moses, nwng le a jagao thangwi man glak. Moses se leader hwnkhe. Sadi Kaitor kaham. Oro mang da Deuteronomy chapter 34 verse hwnkhe 4. Deuteronomy chapter 34 verse hwnkhe 4. Tam sawi tong Kaitor Moses no. Ang jehetu kok rwjak ba nini bosongno ang aro tunwi rwinai no rwinai, phiya ba nwng hwnkhe ma thang glak kha. Moses leader wngma tole bosong swkang sokna nang bwla. Tar mane no Israel rokno lead khai tongnai sabo Kaitor baithang. Kok bai se lead wngwi tongo. Ka a kok Kaitor sabo hwnkhe Jisu Khristo. Yeshua se Israel rokno Egypt hani promised land Kanan hao lead khlai tongo. Aboni bagwi kwcharo sabono stop khlai rwkha Moses no. Poridi verse 5. Hakhe Subraiyungni seleng Musi Subraiyungni kok twi'-no aro Moab ha-o thwikha. Moab ha-o ma thwikha. Tei bo ha Moabni harungni Bethel-o bono khopkha. Sa khopkha? Sabo phok? Ha, Israel o? Moses no phobnai sabo? The Lord buried him. Kaitor se sabno phok? Israel o ter phano maya, Moses ni simalwng borok. Secretly phobwi khibda. Sadi Kaitor kaham. Tangno Moses ni boyos bwswk kha? 120 years. Kaitor kok rwma bo tong phiro na. Borok rokni boyos ang bwswk khlainai hinwi sa Kaitor. Hwnkhe bini promise mote Moses no bwswk rw twlang kha. Tabuk 121 na thangwi tong kha. Boyos met, boyos no nasik kha khe bo bono thagrana nangwi tong kha. Tei kaisa phaising twi naising hwnkhe bo salsa Moses kok khwnaya wngmani tongo. Kaitor twi chersawi twi tikhlaikha hinyawi ang norokno twi chersawi twi kari ma kharkha. O Kaitorni jaga bini bumung thepai rwmani jaga jora tongo salsa bo. Kok buisra pada. Ang bagwino mistake li phano ang hwna ta thanglai di. Kaitor khlaimani samungno Kaitor khlaio hwnwi sadi. Moses salsa tam saka, Kaitor hwnyawi Ang mistake ni dara twi bo bini aro je tamo bini bontogo tongmani abo bini aroni kwsarwi thang paikha. Hai phano sabono borok hisabe phano leader chongkha Kaitor Moses no. Haimle Moses ni bisingo kok wngwi samung khlai tongnai Jisu. But borokni mwkhango, borokni mokol bwskango sijagwi tongnai leader sabo Moses. Nw nai nai khe at least bo tamo promise land hai khe ba Kaitor kok rwmani hao sogwinani joggo ya da bo? Joggo le joggo no. Hai phano bwsako bo faithful kisa wngliya tei boyoso bo mature wngkha ba Kaitor mwthagwi rwkha. Hai phano tabuk sadi Moses Kanan hao ma de ma thangkha? Ha? Ma de ma thangkha? Ahe. I ore hi. Ma thangkha? Ang sao ma thangkha. Praise the Lord. Tangwi hinkhe bahai khe sogwi kha. Ba tamo sogwi nang abo se important khlai na. Chuknohao bo sogwi nangkuk. Nini mwkhang sompra pra da sogwi nangkuk na bisingni phola. Nwng je sorgo o thangna hwnmani, bobono twlangna muchung nwng. Nini a bwkhanai phuble beleno da. Na piyas swkjakmani mari gwnang bwsakno. A da bai tanjak kisa khereng mereng a bwsakno twlangna muchung na bisingo Kaitor rwmani phola. Chwng bwsakno chuknohao twlangna bagwi oro kuthumwi tonglaiya. Ani bisingo Kaitor dawi rwmani phola se Kaitor ready khlaimani Jisu Khristo twi chuknoha aro sogwinani nango. So Kaitor bahaino tamo khlaikha Moses no, nini bwsakni mokol bai nasikdi, bwsakni mokol bai khe sudu phunukha. But twlangmani khe tamo twlangkha Kanan hao? Pholano twlangkha. Buphuru hwnwi man tabuk khe. Poridi Matthew chapter 17 verse 3. Mathai 17 ni 3 o tam swijak tong. Aphuru a sagri khoroktamrok Elia bai Musino Jisu bai kok salai tongma nukha. Sabo bai sabono? Sabo sogwijak promise land no? Jisu boro badi no. Kaitor kok rwmani Israel rokno a jaga bwle Jisu bo aro achai phai bwle. A Jisu bai khe sabo nukjagwi tong phaikha. Bwsaba da? Praise the Lord. Simalwng, Moses ni simalwng kebo no nukha. Joseph ni bekereng balwi sabo thangwi tongnai. Moses ni bekereng khe tang balwi asla. Tangmale Moses ni bagwi Kaitor agino thiti khlai paikha. Even bini borok rok sudu bini simalwng nukliya. Kaitor se phobo. Bwswk special wngkha na. Haimla kwbangma swngcharo borok thwikhe chuwak wngnai rok manswk na. Khel khlai nai na nai norok. Nwngjak hakojak rok khe hakor khunai rok. Ha? Phiya Moses no phomnai sabo? Kaitor. Abo hai kheno Lazarus no phomnai sabo? Hai Lazarus no khe phomnai kwrwi ble? Ha? Hai phano sogwi khe bobo. Aboni bagwi saimandi, o swngcharo nwng, okay, simalwngno twi ta khatungdi. Tini borok kwthangni slai simalwngno twi se belai khe uanajak laio, ang borok phobjaknai hinwi. Hai de haiya? Ani jaga bo kwrwi. Nini tamo ta tension no. Nwng bwsakno twi tension na khe pholano twi simi sadi. Swngma nini gana borokno. Bwsak da na khe phola da ni swngdi. Simalwngno twi ta uanadi ni sadi. Kwthwi bai kwthwi phoblai di ni sable. Nono phobnai borok kwbangma tongo. Hai ble, swi kwthwi se magnang ya na ble. Jano mwnangna se hwnkhe, abo muthuba ma thalaya da? Nini jaga kwrwi, wana nangya nwng, jano mwnamna chengkha hwnkhe, haino jaga ready wngwi thango. Sadi garang borokno, o bwsa hwnkhe sogwi mwnamnai jat ni sadi. Nini phola, nini o bwsano yakar kwlang khe, mwnamo, mwnamjaknai rok, haino jaga tiyar ma khlainai ni sadi. Swrai swrai da? Okay. Tei wana wana no? Sima nang gwnang church naituk laio kwbangma borok rok. Tam gwnang? Nong sima nang paijak tong bisingo. Chuknoha gwnang church da na, na khe sima nang gwnang? Swngdi nini gana borokno bono nangnai swngdi. Chuknohao sogwinai ja church no nang, na khe sima nang gwnang church hinwi swngdi. Bobo nang hinwi sa bo. Tei bokhorokno guri glak nang sima nang rok. Hallelujah. Kwbangma church o good news, Jisuni kok sajakliya. Simalwng. Abo se preaching sio. Chini simalwng tong pharai. Hai da? Ei, uncle. Aka aswk, aswk detail ta sari logi sini phaini si. Hai. Okay, cholo, praise the Lord. Hallelujah. Uanajaknai kwrwi. Haino arrange wngo. Borok buji swlak da norok? Chwng bo bahai church no nang? Chuknoha ready. A church no chwng nango. Simalwng ready ya. Kok da bujikha? Sadi Kaitor kaham. Aboni bagwi ni Moses ni simalwng no keboni bukung gana da rohorkha Kaitor? Mokol gana bo kwrwi, bukung gana bo kwrwi. Secret ni phobwi paikha. Bo jorao special jorao borokno bono appear khlaina bagwi, phunuknani bagwi. Bwsakni sogwi liya Kanan hao promised land o phola wngwi sogwi kha. Bahai khe sogwi abo matter khlaio. Hwnla, tamale chwng chuknohao sogwina nangmani bahai khe phola twi se bwsak bai ya. Ang bagwi no bwsakni maya mamota rokno, mana muchungma rokno aswk uphla kaphla tangdi. Kun phano ya bo, nini phola soi se khe chuknohao sogwina bagwi nwng sabono nang? Jisu Khristono nango. Praise the Lord. Hwnkhe tangwi Moses ni pore Joshua wngkha. Tangwi mano swngcharni bo borok bwskango abo ya. A bwskango tongnai borok bo kok bai de kok bai abo se. Buji swlak kha da? Jesa borok phano nini bwskango wngwi mano. As a nini mokolo leader hisabe. Actually, a borok leader ya. A borokni bisingo soi soi Kaitorni kok to de tong kwrwi abo se matter khlaio. Moses ni bisingo Kaitorni kok tongo, kaham khe lead khlai tubui mankha. A Kaitorni kok tongma bagwino Red Sea, somudro kotormano baknwi khlaiwi ha tikhlai himri mankha. Twi kwrwi pathorno se tongwi ser sari kharwi mankha Kaitorni kok tongmani bagwi. Praise the Lord. Hasing panthoro sora khuri chara phan manthokya. A jagao daily wahan bai mai chakha. Daily chuknohao se mai ma songo. Suari rok se ma song khna na? Ha, manna klai kha ble? Kaitorni kok tongmano tongo hwnkhe, biyang twi bahai khe arrange wng nwng sai man swlak bwla? Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Okay, sabo tokha borok bai khe wahan tunwi cha rwjaknai norok sai ma? Tokha se wahan tunwi ma cha rwo. Jephru nwng Kaitorni kogo tongo, bebak tok, bebak nobar, twibar, buphang, bwlai hoite, buphang hoite nini kok ma khwnanai. Yes, amen. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Okay? Je Kaitor borok uansugwi manya no khlai mano, a Kaitor nwng tini tei bono no suri tongo. Nwng swk talika kaham tei sabo tong. Hallelujah. Aboni bagwi no tamo wngkha? Moses ni yagulo Kaitor sabono choose khlaikha? Sorry, Joshua. Tar mane no borokni bumung matter khlaiya. Jese borok phano wngthung, bo saboni kok gwnang na nangnai? Kaitorni kok gwnang. Ang bagwi pora lekha bai khe borokno judge ta khaidi. Bini taisa pora lekha gwnang, bo taisa English mano, bo taisa Hindi sana kwrwng. Abo Kaitorni hao samungo su sukya abo hairok. Sabo suk saiman, koinene, Kaitorno kirinai, okay, Kaitorni khwnanai, borok se Kaitorni hao sugo. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Hallelujah. Okay. Salsa khoroksa pastor tamnai o church ni sobse faithful borok sabo? Borok khoroksani bumung bo phungno thangwi tong ta, sabo wng khna? Joto uansuk lai tika, a Kaitorni kok, mane aro pastor, junior pastor, evangelist rok wngwi tongma ba, ang no wng khna. Ani mung phuto tong. A baksa lamsoknai rok, mo ani wng phuto tong. Okay, abo hai uansukmani. Phiya ba saboni mungno a pastor phukha, the most faithful person. Okay, famous o church o tongo khoroksa hinwi sao. Tei mangjak lai khe mo ano wngna, ang daily dress kaham chumui phaio. Ano tei pora lekha gwnang ba. Ar baksa praise and worshiper, rwchapnai khorang kwtwi kwtwi khe aborok bo khong thongjak lai kha, ani bumungno phuto tong hwnwi. Tangwi chwng normally Kaitorni samung khlaio khe chwng sabono khlai tongjak ba. A je oro thaisingo rwchabwi thangnai, bono kaisa Kaitor bai Kaitorni samung kwbang khlaima hai ma tongjak nwng bo. Maybe ano phano wngjagwi tongkhana, bono Kaitorni kok sanai ba faithful borok. Kaitorni samung manta ba faithful kok naraknai. Je Kaitor dagio a samungno kisisa phano complain riyawi khlainai, bono Kaitorni hao ek number position no mano. Amsa a senior pastor saboni bumungno phukha. Ready? One, two, three. Khali bumung khumana saboni bumung khumung khe daily toilet sap khlainai. Daily floor hunai. Bini ministry se tamo? Nwng je khiui leta pata kwlai ya deba, abono ekre ekre khe kaham khe hunai. Nwng je swtwi mwnamwi kwlangmani, abono twi rwrwi suwi, ha, a hunai, bo faithful, tangle bo seleng bo hinya, akai bo hinya. Buphuru simi church chengjakmani 25, 26 bosor wngwi thangkha, bo asa kaijak ya, a samungno aphuru simi bo khlai phaio. Aboni bagwino sabo faithful o khopjak kha. Toilet hunai se khopjak sio. Ang bagwi nwng je samungni barja mano Kaitorni hao, nwng just complain kwrwi khe simi khlai thangdi. Nini bumung no ek number wngwi tongnai. Praise the Lord. So, a rwchapnaino Kaitorni samung khlai kuk abo haiya. Kaitor nai tongo sabo faithful kuk. Hamle, jephru David no anoint khaina bagwi Samuel nung nable? Samuel David bumung? Diyari? Ha? David ni bwtasong bahai? E body kora kora. Israel ni raja chona bagwi ang phaio. E Jesse. David ni bupha bumung tamo? Nahardi nini sajla songno bwsla okran bachar ka khom khom koroma. Obo da nagir diyari, obo ya omono Kaitor chajak ya, cancel. Tei khoroksa hai phaikhe ka, ang nung na tri. Abono bo cancel. Ha? Tei khoroksa phaio ka, market style khe ang nung na hinwi. Je nogo tongnai bebak no reject khlaijak kha. Ta tongkho, nogo kwswk khe ba, nwsla to tongkho, a bupha sudu thong thong jakya. Tongmano tongo, abo thai thak ta. Aswk sok thai khe bono mera se mwrwgwi ma tongo. Nahade, tamo hui ma tong. Bai thaka phai thika hai khe. David bana se diba. Abono se nukma loge loge, "Ei, obono Kaitor chongmani." Praise the Lord. So, nwng bwswk size to, bwswk suk, bwswk abo matter khlaiya. Nwng bwswk jora faithful Kaitor abo se matter khlaio. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Joshua chapter 1. Chwng jotono khuluk lai phaidi. Joshua chapter 1. Khuluk kha da? Chwng jotono thanglai Joshua. Aboni slai swkang Deuteronomy ni 34 ni verse 9 no poridi. Aro kaisa swrwngjaknai tongo. Hakhe Nunni bwsla Joshua simung bai phola bai kuplung wng kha. Kam bai kuplung Joshua simung, wisdom o kuplung, phola o kuplung. So, Kaitorni ha-o sabo qualified hwnkhe je borok wisdom tei phola o kuplung. Sadi nini gana borokno, nwng nangsukmani wisdom no se. Nwng nangsukmani phola no se. Obo se Kaitorni hani qualification. Amen. O Joshua ni sinimung chwng bahai khe mankha? Full of spirit. Okay, tei tamo? Wisdom bai khe kupulung. Aboni bagwino Moses tamo khlaikha? Poridi. Tamo khe Musi bini sakao yak bera langkha. Yak bera kha. Tei Israilsarok bini kokno kha warwi Subraiyung Musino dagimano rwgwi samung khlaina nangkha. Poridi teisa. Israil bini kokno. Okay, ang pori sini khna di. Tamo saka, Moses had laid his hand on him, so the people of Israel obeyed him. Yak beraui tamo khlaikha, leadership transfer khlai rwkha. Ang liya tai, tinini simi Joshua. Phiyaba swngcharo bo haya na? Waisa ma aswk kha mane no. Ang thai ma khandra. Hamle? Deacon seklai wala ni bo sabo, pastor seklai wala ni bo sabo. Ha, secretary seklai wala ni bo sabo, president. Moses abo hai jang ba. Kaitor jung sana pula tam hana ya kam hai tam han tar de. Hai jang bo. Direction mankha gino. Ang bagwi loge loge tamo khlaikha bo, sabo sobse capable borok. Sabo phola gwnang, sabo wisdom gwnang. Nai nai ba saboni bung phaikha. Loge loge no yak bera kha, bini aroni joto suarno transfer khlai rohorkha. Normal chwng church o tangwi yak bera lai hwnkha khe aboni bagwi bera laio. Khoroksa Kaitoro phola gwnang, wisdom gwnang borok, Kaitorni kogo tongnai borok tamo khlai man, bini aroni kahamno tei khoroksa thani transfer khlai rohorwi mano. Amen. Ang bagwi ang sao bupha wngjak rokno, buma wngjak rokno, nini bwsani thani o ai kheno, ai kheno bokhorok romwi tamo khlainai? Bless khlai di. Okay, Kaitorni kok bai khe kwplaino gosi di. Because obo nini duty. Nini bwsa derai thang phuru tangwi dera kha ta hwndi. Because nwng chwrai phanchini waisa phano bokhorok romwi hamari khlaijak se nwng siya ko. Tamo norok khna pai liya. Tai nwng liya norok. Bobo buksa. Bwsa buksa. Hwnkhe bo niji kupulung ma tlai, kok kwbang samani slai bo tamo khlai kha mo? Tini bokhorok rom romwi hamari rwkha mo. Tini simi start khaidi jotono. Hallelujah. Nwng nini bwsano special khe nukna muchung ble? Bless khaina sidi. Hamari khlaina sidi. Hallelujah. Sadi Kaitor kaham. Okay. Chwng Christian boyos Tripura o 100 bosor kana naikhano, hai phano hamari rwlainai rok chwng silaiya kho. Bo jaga expert wng laikha, walaima jaga ma. Yang le Kaitor hamjaknani mang se sao. Abo se soi soi ang Christian hwnwi tongnai rok bo jaga kwplai wngwi tonglaikha. Rasle kutini kok le. Yang le puila Bible o bemar note khlaijakmani tamo? Kutini. Moses ni bibi ni bumung tamo? Miriam. Tei Moses ni je yagra yak nukjino, bini bumung tamo? Aaron. Kok hunu hanai salaikha. Logi logi no tamo rwng manjakha? Piyadi. Abono Bible ni sobse bemar kotor. Mungsa swk nini deharo bemar hamya phai mane no khoroksa swkni bagwi nwng tamo sakha? Hunu hanai kok sakha. Nwng hunu hanai kok sana chengkha mane no, "O bemar, nwng bono nini bagwi jaga kuplung phaide," hinwi rima salai tongo abo. Bujikha na ble? Sab sab kutini sana kwrwng tongo ro. Mwkhang simi naising naidi, kun ta sadi. Hallelujah. To tong. Kwrwi na? Sadi amen. Sadi Kaitor kaham. Ka Moses tamo khlaikha? Yak berakha. Leadership ye saboni thani hand over wngkha. Jephru phano nwng simi ya, tei khoroksano bo haino bwskang aguna bagwi sep khlai rwdi. Sadi Kaitor kaham. Nwng mang yarung rabwi tongna ta thangdi. Tamole jotono Kaitorni bwsa. Nwng bwthakna nangma jora bwthakdi. Nini yagulo khoroksa rohorna nangkhe rwi rohordi. Okay, ta hamjakdi chair no, ta hamjakdi achukthai no. Tamole achukthai ya important, Kaitorni kok se important kok. Moses hand over khlaima bai bo saboni mungno kuchuk khlaiba? Kaitorni mungno kuchuk khlaio. Kaitor direction rwi tongo bo khnakha. Amen. O jaga da norok? Sadi Kaitor kaham. Okay. Chwng khuluk laiya tabuk Joshua chapter 1 verse 3. Ang Musino swmai rwma twi'-no nono bo rw-o. Ang Musino je swmai rwma hai kheno nono bo rw-o. Sabono sai tong? Tabuk leader sabo wngkha ba? So Kaitor Joshua no sai tongo, pordi. Nini bebak yapri kamani hano ang nono. Nini yagra kisa tisa di, debra kisa tisa di. Waisa tisa di ta, yagra waisa, debra waisa. Pordi, ta pordi. Nini Nini bebak yapri kaimani. Khwnadi, nini bebak yapri kamani hano ang nono rwnai. Yaba kotor khorok lai hano. Tabuk sawi tongo, obo Joshua sajak bwla no. Obo Jisu sai tongo. Kok phai sai tongya diba? Kok saba. Kok sabo, Kaitor. A Kaitor ni phainai sabo chini thani o? Jisu. Hallelujah. Jephru phano mungsa se kok rwi tong, kok ongkhorwi tong mane no, a jora o Joshua tongo, babo Joshua ni bagwi wngkha, tabuk nwng kwthang tongma ba, tabuk o kok nini bagwi wngkha. Praise the Lord. Hallelujah. Nini bebak yapri kamani hano ang nono rwnai. Israel tang aswk tor ta hwndi nwng, aswk chikon bo ta hwndi. Borok jeswk yapri rwkha, aswkno bongni motom khopjakha. Praise the Lord. Hallelujah. Okay, chwng o jaga first Hamja Hatai o buphuru chenglai khamo 2023. Okay, chini first yapri rwmani tamo? Kaitor o jagao 100 jona borok nono lobna bagwi kuthumnai. But sa borok saimaya chwngbo. Tabuk nainai ma mwkhang norok se. Praise the Lord. Chini yapri rwmani aswk jora. Tabuk tei kaisa yapri rwna thangwi tongo. Kaitor 500 jona borok rok o hatai no haino haino lobna thangwi tong phiro. Praise the Lord. Hallelujah. 2023, 24, 25. Haino le ta 25 paya kho. 23 bo haino chwng puila o chengya, kwcharo chengo. Oke, tar mane no 24, 25. Bwswk 2 years kaham khe complete wng rakha. Hallelujah. Obo hai kheno tabuk 500 hwnwi hwnmani obo within 1 year complete wngwi thangnai. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Tangwi ang o kokno aswk confident khe sai tong. Because Kaitor je elembago kok rwmani abo kun dino magna wngya. Nwng number simi se rwdi. A randijwkno tamo saba Kaitor? Nahardi. Bwswk manwi tong nahardi. Nini nokni olive oil tongmano se simi sildi. Karaio nahaka, karaio silka, karai kuplung olive oil. Gola nahari, golani ano silka, gola kuplung olive oil. Nokni manwi matheno silbaikha, thok kuplung wngkha. Para rogo kwrwi kha da, bwsala giri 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 thangkha parani je nok, noksi nogari tongnai rok thani o. Tamnai dek rujui phaikha, balting rujui phaikha, naharo silo, naharo silo, pungo, pungo, pungo. Lengjakha yagulo khe, kwrwi kha da? Kwrwi kha. Tamni saka? Manwi kwrwi kha hwndrop siko. Logi logi no thok pungnani thagwi thang paikha. Kaitor kok bahai jat se, nwng bwswk jora sa, nwng bwswk jora gosi, aswk jora Kaitor nono arrange khlai rwnai. Praise the Lord. So chwng tini Jisuani kwplai mung bai within 1 year tam gosi 500 o soi soi kubui bai tei phola bai khe lobnai o hataio kuplungna thangwi tongo. Praise the Lord. Hallelujah. Tongthokjak da? Tangwi hwnkhe elembago sao nini bebak yapri kamani hano ang nono rwnai, nwng bwswk jora yapri rw. Hallelujah. Sadi Kaitor kaham. Tabuk tei o yapri bangwi tongo chini. Okay, ang already thangnai share khlaikha. Ang sikla jorao twmaya twma khe sogwimani jagani borok rok tini jotono oro mang. Je lama twi thangkha, ang nokani lama paito sok paikha. Special ang srai srai khe muitu mano. O Semol. Dong nokana twino ang bicycle bai khe a ganani church ni bung tam khamu. Abo ayang lai ya. Gamon. A jaga rogo preaching ni bagwi sogwi jak ang. Okay, a 2007 rokni kok rok. Bongni a gana twi thango shortcut ni a Garo bazar kona twi khe ma thangmani ang srai srai kha. Tei bongni a je gana twino a je bridge tongmani din ma laio. Okay. Abo hai kheno kwbangma je o jaga sok paijak rokni area o twmaya twma khe sogwijak. Kaitor jotono tam khlai khibi. Jokha rok sodo solo. Jokha se selo, o solo hwnkhe kaham Kaitor nini bisingo tongmani abo solo glak da. So nwng oro jotono Kaitor gwnang mang da. Tabuk jotoni yapri swngchar gwnangwi chini uri tongla na. Baksa Khowai ni tongo, baksa yang area ni, baksa yang area ni, baksa yang area ni. Joto area o tabuk Kaitor gwnang borok rok tamo yapri selai tonglaio. Tar mane tamo dakti dakti no Tripura haste gwnangwi soi soi Kaitorno surinai kubui bai tei phola bai surinai kwplwng wngna thangwi tongo. Amen. Praise the Lord. Oro da? Srai srai da? Okay, hwnkhe tar mane chwng tam bujikha yapri matter khlaio. Kaitorni kok matter khlaio. Amen. Poredi verse 5. Nini langma tongsa, khoroksa phano nono kebengwi bachaui man glak. Ang Musi bai tongma haino, nini logi bo tongnai. Ang nono khibo khibi glak. Wow. Tei yabo yaka glak. Yabo yakar glak. Sadi nini gana borok nini langma tongsa. Khoroksa phano nono kebengwi tamo bachaui man glak sadi. Ang nono Kaitor sai tongo sadi. Kaitor nono khibo khibi glak tei yabo yakar glak. Amen. Amen. Srai srai da. Srai srai da. Kaitor tamo sawi tong chwngno yabo yakar ya. Khibo khibi ya. Phari pal khe chwng logo phaising thang lai ya no. Somen. Aro tongni, aro tongni. Kutung lai ya. One, two, three, go. Yes. Aya, oh, kisi khibiya, yabo yakaya, nini hamjakma, abo pai khlaya, oh, kisi khibiya, yabo yakaya, nini khairokma, abo pai khlaya. Amen. Kaitor khibinai da? Yakanai da? Sadi ani Kaitor ano khibo khibiya. Yabo yakariya. Srai srai da? Tamo di ta kiridi. Borok yakari klang phano Kaitor nono yakariya. Hallelujah, brother Bipul oro da? Sok paijak tini? Tongo na? Yes. Okay. Adino tamni swngkha ba ang nono saichung no thananai. Okay? Saichung no hwnwi sao bobo. Haiphano bono muitu khlaina bagwi tamo sakai nwng saichung ya. Nini logi Kaitor tongo. Praise the Lord. Tamo chwng jotono pal khe phaikha Borma Sorani yango. Bo simi nai Khowai-o tongsawi thangphikha saichung. Hwnkhe bono kok ma sakha nwng saichung ya. You're not alone. Kaitor nini logi tongo. So, jephru phano nwng saimani kebo borok kwrwi kha nini logi o. Borok tongma jora bo tei kwrwi jora bo. Logi kuk khemang tongnai sabo? Kaitor. Sadi nini gana borokno Kaitor nono khibiya. Kaitor nono yakariya. Amen. Amen. Poredi, Joshua chapter 1 verse 7. Phan simi se rak, phan simi se ragwi kiriya wngdi. Phan simi se ragwi kiriya wngdi. Bebak. Bebak nwng thangtani. Nwng thangtani Yesuani kok simi se khwnadi. Aro tamsa? Musi dagimani. Musi dagimani kok simi se. Musino daginai sabo? Kaitor. Tar mane abo samani kok? Tabang Musi dagimani hinwi saka khe incomplete wngya da? Je Musi dagijakmani sabai? A Bible verse ang tamo khe buji man? Phan simi se ragwi kiriya wngdi, bebak nwng thangthani Yeshua-ni kok bai simi se, o Yeshua-ni kokno simi se khwnadi. Okay, tolao ang pori tong khwnadi, samung chanani bagwi aboni yagra eba yaksi bwkha kisa phano ta pherdi. Tamo swijak samung chanani bagwi. Sadi gana borokno samung chanani bagwi. Tabuk nini ani thani o yapharjakmani samung chana bagwi sabono? Jisuno. Jisuni kokno. Hai bole ano 100 meter khabrwng di hinwi ri rwkha dak rwui. Bwswk doctor ba aswk manna? 100 meter sap sap ma khabrwng kha. Dak darjak. Yang, yang. Yagrani dak. Ang kisa ayang hangke thangkele. Santona prize pan ta asa sirinai. You are disqualified. Tar mane tamo samung chanani bagwi Jisuni kogo Jisuo simino. Yagra kisisa, debra kisisa, thanani ta thangni nang. Hingke tamo sinai? Dera sinai ni sadni garang borokno. Hallelujah. Hallelujah. Hainla yang Jisu Subrai hinwi nwng gole gosi, he, gosiwo. Jisuni kwsa bai hamkha nwng gole gosi, he, Jisuni kwsa bai hamkha. Jisuni thwi bai kwthar hinwi gole gosi, he, Jisuni thwi bai kwthar. Yang no tabis kotorma kanjak. Tar mane tamo debra kisa khegwi thangkha bo. Kok buji gwnang le, oro labai tongo hwnkhe tei samung chaya. Putta magnang nwng time waste khlai tongo. Jisu mane Jisu, bini kok mane bini kokno. Yagra ta khekdi, debra ta khek. Buji gwnang le, sadi Kaitor kaham. Oro da nwng samung chanani bagwi hinsa ning gana borokno. Jisu simi siri sadi. Yagra ta khekdi, debra ta khekdi. Swngcharni kok ta khnadi. Nangkhe nukhungni kok ta khnadi sadi. Hemle, kwbangma nogo bai tongle, nwng yang Jisu hwnphano, Boro Jisu bai simi wngnani hinwi sai tongnai ble. Tamni sabo? Jisu bai simi boro wngnani. Amo hai kok tong phaikha mane no loge loge reject. Haikhe muthuk paidi. Nwng khnaya abono. Ta khnadi. Jisu mane Jisu no. Aboni bagwi bwsa yakana hai yakadi, bihik yakana hai yakardi. Divorce wngdi hinmani ya. Nogon tonglaidi, hai phano yapri semao tei bono ta khopsidi. Tamale nwng tei logi maliya bono. Tamale achai phuru saisung. Twisai twlangna phuru bwsa hwnwi bo khibi maya. Logi song hwnwi bo soprewi twlangwi manya. Saisung. Ang bagwino bobo hai borok bai nwng logi songwi tongnai. Je borok soi soi Jisu o, Jisuni kok bai, bo bai simi se nwng logi song wngwi tongdi. Tongmungno nono yagra debra khe rwnai jak borok hwnkhe logi logi reject khlai rwdi. Bini kokno nwng tei dam star sidi. Just borok hisabe hamjaknai tongna bagwi. Buji kha nang? Hallelujah. Nukhe muchung mani sidi. Tali Kaitor kaham. Hai, muni ang khe bo tei kisa ang khe buji rwnai ble. Okay. So, tabo ang bono hamjak hwn phano, as a borok hisabe hamjagwi mano, but ani pholani partner hisabe hamjagwi manliya. Because bo pholani partner o kwrwi kha. Kok buji khna ble? Sadi Kaitor kaham. Hallelujah. Praise the Lord. Ang bagwi tini o kokno ang sawi tongo, kwbangma nukhung kuwakna thangwi tongo. Kwbangma nukhungo tangnai, ligilagai wngna thangwi tongo. Ligilagai bolte ang sao no, bomo hai abo, ang o a swngcharni a kokno sai tongya. Because nini poito bai nokni borokni poito phiyana thangwi tongo. Ang bagwino tamsa ang swngcharno tamo? Ha? Ha? Ang swngcharni borokno kwtharna hwnwi phaiya. Jisuni kok se sawi tongo ang. Ang swngchar borok thani o hor suri rwna bagwi phai sao. Bujikha na ble? Tabuk poito gwnang bai poito kwrwi bahai lai ba? Tei asugwi tongwi malai no? Kok salai kar khapi no? Tar mane tam nang sinai? So norokni nukhungo hor nangna thangwi tongo. Tangla joto borok family kaisa rok thik joto problem kwrwi. Family o thik bethik tong mane no tamo chwngma nuknai? Hor chwngma nuknai. Kok no buji tong? Negative khe ta nadi. Mane tei juda khe ta uansuk di ta. O hor hwnmani abo sida bunai tongnai sitra nama haiya. Yapri se tini o je uansukmung bai yapri sena nangmani, nini uansukmung bai bini uansukmung pher sinai. Bujikha na ble? Sadi Kaitor kaham. Oro da? Jora da tongkho? Mwthang lai sinai da? Mwthai ko na? Pordi verse 9. Ang nono dagiya da? Ang nono dagiya da? Phan rak di. Phan rak di. Kiriya wng di. Kiriya wng di. Sikiri sokro ta khlaijak di. Sikiri sokro ta khlaijak di. Bwkha bo ta thwi di. Bwkha bo ta thwi di. Tamni hwnba. Tamni hwnba. Subraiyung nini Kaitor. Subraiyung nini Kaitor. Nwng tongmao. Nwng tongmao. Nwng bai baksa tongo. Nwng bai baksa tongo. Hallelujah. Praise the Lord. Tamni bagwi phan kwrwngjagwi tong nwng, phan rak di. Tamo uanajagwi tong, ta uanadi. Nwng saimaya diba? Subraiyung nini Kaitor nwng je jaga tongo, lamao khe lamao, khitai nogo khe khitai nogo, market o khe market o, anywhere, jesu sayo phano, nini Kaitor nwng bai mangse. Hallelujah! Tamni hwnba Subraiyung nini Kaitor nwng tongmao nwng bai baksa tongo, sadi nini ganani borokno. Nwng tongmao, nwng bai baksa Subraiyung Kaitor tongo. Tamara dini sadi. Phan rak dini sadi. Hallelujah. Oro da nwng? Nwng oro da? Praise the Lord. Phare chwng teisa tolao thanglaiya. 16 and 17 pordi. Hakhe borok Josuano hai hwnwi saka, Hey! Nwng chwngno bebak dagima twi'-no, Hey! chwng abo khlainai. Hey! Tei nwng chwngno rohor thani-o'-no, hey, chwng thangnai. Bwthak di. Tabuk Josuani under-o to borok kwbangma. O borok tamo sana cheng laikha Josuano? Chwngno bebak, nwng chwngno bebak dagima twi'-no chwng abo khlainai, tei nwng chwngno rohor thani-o'-no chwng thangnai. Tamo Josuani aroni saboni kok ongkhorwi tong? Kaitorni kok. Tamo o bororok bo kokno gosilaijak, Josuani bukhukni ongkhormani kokno, nwng je jaga thangni hino, aro thangnai. Nwng je khlaini hino, abo khlainai. Tabuk nwng le bahai, Jisu Khristo o tongmano thwinani klai khe thwina bagwi ready da nwng? Hey, nwng Jisuno khode khulum, nwng Jisuno Subrai hinwi gosi khe nono oro bwtharwi kwlangnai. Bahai a din nwng gosi de mano? India o obo choli tong le, sila hwnkhe sorjak. Jisu hwnkhe tham. Borok gosi rwmano gosi kangkhe, swnamani hinwi yakarwi kwlangnai. Kok bujikha? Nwng Jisu hinwi gosi khe tham. Borok je gosi rwnamani abono gosi kangkhe maya khlai pocket o susu rang nai kwlangmano tongo. Tamo sadi, nwng a dino a jorao Jisu hinwi de manno? Kubui da? Tamni Kaitor nono hamjago, Kaitor nono khairogo, khwnathokya da? Kaitor nono hamjakmani bagwi, nwng Kaitorni khairokma manma bagwi, tham khe guli kokjakna bagwi bo chance tongo. A dino nwng bachai tongwi de manno. Tamo jotono Kaitorni hamari hwnkhe motomjago. Kaitorno satokjakna hwnkhe, "O mayo, ang manglak, atwi hwnkhe." Kaitorno mai obab kwrwi, amen, khlai phiro. Kaitorno satokjakmung obab kwrwi hwnphro amen hwnwi de mano nwng? Biko tang hiya gata sala khe. Khe da? Kaitor o kun dino bemar kwrwi khwnathokya da? Ha? Bemar wngwi nwng Kaitorno sakhi rwna nangkhe le job hai khe. Dugo siya bono. Hai, nini poitono check khaina bagwi Soitan bahai jalo twi man bwle Kaitorno. Morokno nwng mai cha rwo, twi khan rwo, ri chum rwo, gari pai rwo, ang bagwi nono surio. Ano kisa yaphao swrapsa. Lena pada khlai rwgana. Aphuru sijagana nono suri suriya. Ama khe sob khe tongmung nini do. Nwng a tini gosi tongwi de manno. Tangwi Christian mani abo just prosperity ni kok simiya. Suffering ni bo tongo aro. Praise the Lord. Nwng just hamari simi, hamari o hamya. Oma, ama ya. Nwng ready ma tongnai swprakjakna bagwi bo. Abo se true Christian, soi soi Christian. Tamle ke khoroksa sagri phano thwi kaham thwi lang liya. Holong khitarwi, piyani bokhorokni, piyani simi gora berawi bokhorok cholok bahai ma tongna sala. Twrwk twrwk thwiya rabo. Yang yakung khajak, yang yakung khajak, kwchar di khe rao. Chorot, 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 chorot. Hekhe se bwtharo. Jisuni sagri rok hekhe ma thwi bwla sla. Nwng bo khopjak ta ba khe thwinani. Nwng a tini gosi de manno. Ang nang khe Jisuro gosi tamo to mano yakar sidi hai jana jani. Ano kosok ni ya. Nang khe sat bar, satta kosok phan khlai di, 25 kosok phan khlai di, to ang Jisuno gosi nai nwng hwnwi mano bwla dino. Baksa kirijagwi tong lai khna. Hey. Thik tongo na nwng, yabo khorok twi bini bagwi. O boyoso kwbangma borok rok kuai sa thini pailaiya bo. Bo khe Kaitor kok pailaiya tamo. Kaisa sakho na. Hallelujah, saliya bo saliya. Amen, nani? Ai, saliya bo tai. Praise the Lord. Sorry, Kaitor kaham. Tongthokjak da? Yes. Oro da? Yes. Okay. Nwng borok pailaiya. Abo matter khlai. Okay. Chwng tam sai mankha, o je Joshua ni logi tongnai borok rok, Joshua je jaga dagi o, ar thana bagwi ready. Thang di khe thangnai, phai di khe phainai, khlai di khe khlainai ja. 18, pori di. Chwng bebak Musini kokrokno khwnamani. 18, 18, 18. Khoroksa swk nwng dagimarokno kebengnai. Tamo khe pori abo. Khoroksa swk nwng dagimarokno kebengnai tei kok khwnaya wngnai. Hey, a tei ne ek loge pori di, teisa pori di. Khoroksa swk nwng dagimarokno kebengnai tei aro hama na kha khe no sentence chaya wngwi thango. Hama ta nadi. Khoroksa swk nwng dagimarokno kebengnai tei kok khwnaya wngnai. Hey. Bo ma thwinai. Srai srai ja. Okay. Obo hai khe swrwngwi narwkdi norok bo. Pori phuru sentence kisa miliya hwnkhe no khapiya wngwi thango, mane phan maya hinma tong ta. Okay, accurate. Chwng puila simi to swrwngjak ya ba kisa misa abo hai wngnai no. Tabuk swrwngwi tonglaio, o correction no accept khlai di. Hakhe nwng dakti no improve wngnai. Amen. Sadi Kaitor kaham. Tamoni sakha aro Kaitor dagimani abono khwnaya wngkhe tamo wngnai? Ma sani nang borokno. Kaitorni dagimano khwnaya hwnkhe bo ma thwinai sadi. Nwng aro ta khopjak di sadi. Srai srai da? Oro da? Hallelujah. Aswk jora buji khna ble? Ta bebak thik. Joshua ni kok khwnana bagwi ready. Tei Joshua bo leadership yaphao najak. Tabo yapri rwlainani. Tangle borok je jaga thangna nangmani aro thangwi sogwi ya kho. Khe tabo aro thangwi sogwina hwnkha khe abo hai khoroksa borok nango Kaitorni kogo kupulung. Bo jagao borok tabuk Israel o hapsinai. Hamna bagwi bwskango tamo Jericho wall. Jericho wall buji khna ble kaisa jaga tongo, takjakno khulumnai raja, raja chawi tongkha. A wall bo hai khe kupulung, pura guriwi kupulung wall rijak. Wall bo 3 inchi wall buya, 5 inchi wall buya. Buji khna ble aswk bai, aswk rok rijak bai ra wall tor bai mani. Abo suklai bo pari manya. Pal pal khe toklai bo swbai mai manya, tokhorwi manya. A wall no se swbaiwi bisingo hap khe se, a raja tei aro tongnai rokno bwthar bai khe se kwplai wngnani. Tei borok bahai no hano yaphao nai manani. Belai tukha. Ta bisingo thangnani belai kosto. Aswk khe security mar gate hoite boundary gwnangwi hoite, town bising hoite, bebak bono pura seng twi laijak. Kebo phano misrum poito habwi manya. Tam hab maya? Office gwnang na? Misrum bo bwswk phugwi manba? Ha, ha se phugwi mano na, a holong kotor kotor phugwi mano ba? Just imagine khaina bagwi se ang sao. Aswk kosto o thangwi se samung chanani. Hwnkhe tabuk bebak borokno bomo hai mang a bisingo tongnai rok takjakno khulumnai ma. A bisingo thangwi bomo hai tabuk romdi ang kaisa swk jagao thangwi juddo khlaina bagwi ani map no puila sina nangnai. A bisingni joto blueprint ta English bai hwnkhe khe. Mane bomo hai khe building tangjak kha, biyang twi thangjaknai, biyang twi okhorjaknai, ang bebak sina nango. Hwnkhe sina hwnkhe Joshua ni borok khoroksa ba khoroknwi aro habwi abono buji phaina nango. Hwnkhe bobo aro hapkha mane ma thwinai. Thwiya wngna hwnkha khe khoroksa at least Kaitorno poito khlainai borok nango aro. Ga takjak mwtai khulumnaini bisingo le Kaitorno khulumnai ba khe mansinai ba. Phiya ba Kaitor agino arrange khlai tonikha. Sabo a borokni bumung? Rahab, a prostitute. Bwsak phalwi chanaino se Kaitor ready khe tonwi rwo bini samungni bagwi. Kokno bujikha. Bwsak phalwi chanai mane swngcharni sobse sinimung sitra hamya twijak. Bono se Kaitor samungo thepai mano hwnkhe, tar mane bomo hai Kaitor nwng sai mansidi. Nini chayano bo mwnamjakya. A chayano huwi motomno bo yapharna muchungjago. Praise the Lord. Nwng oro khe bwsak phalwi chanai kwrwi ya ble? Sablo gosina oro khe gosina bo thairo. Kwrwi ang sai mano. But swngna nango. Tongwi phan mano huijagwi. Hai phano sai mandi nini kwcham sabo. Tabuk sinimung Jisu Khristo kwtal se nini. Hallelujah. Praise the Lord. Nwng samung sitra sajak, nwngmung sitra nwngjak, tongmung sitra tongjak, samung sitra khlaijak. It's okay. Tinini simi nini sinimung kwtalno thangwi tongo. Praise the Lord. Abo hai kheno a bwrwi daily bwsak phalo. Abo bagwi bini nogo borok se soiya. Kaitor bo direction ri rohorkha thangdi. Abo hai borok ni khe phuru entry maya de ba? Borok khoroknwi je Joshua ni borok thangmani, borok thangwi habwi kha, bwsak phalnai nogo thangwi habwi kha. Bwsak phalnai nogo habwi kha khe tam expect khai tongo ba nwng? Tongmung sitra tongwi thotok ya da? Yang thang khe tamo share wngkha, Kaitorni kok se salaina se wnglai sio. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Oro da nwng. Oke, Rahab tamo hwnsoka. Oke, Rahabni bukhukni a kok belai maraktok hai se. Porina ba, chapter 2, verse 9. Chapter 2, verse 9. Hai hwnwi saka. Rahab hai hwnwi saka. Ang sawi mano. Tam sabo? Ang Isani kok ya khobo. Ang sawi man twi da. Hai da hwn. Ang sawi mano sini sao. Tam dujak sawi mani tongkha pordi. Subraiyung norokno o hano rwkha. Subraiyung norokno o hano, borok hao hasa hamya kholosa. Juddhoni bagwi se borok ayang uklogo siko. Yang Rahab the prostitute, a je bwrwi besa tongnai, bo direct a borok khoroknwi, je Joshua ni borok khoroknwi a bisingo habwi kha, bini nogo sogwi kheno bo tam sasokha, ang sawi mano. Tam amon pore Subraiyung. Wow. Tar mane bo saboni kok saimani tongkha. Next pori phadi, phataphат. Tei bebakno ma kiribaikha. Bebak o hao tongnai borokrok norokno belai khe kiribaikha. Norokno belai khe? Yang a ha bisingni borokrok yang phataro tongnairok maybe borokno phan gwnang phano wngjagwi tongna. Tao Rahabni bukhuk khwnamano tamni chwng khwnakha. Kebo phan gwnangni aro hai thong thong bachalaijak ya. Kirinai se bisingo habwi huijagwi tonglaima hai. Kirijak bai thani sana ble. Pordi. Tamo Ang porino, tamni hwnkhe norok ha Ijipni ongkhorwi phaiphru bahai khe norokni bwskango Subraiyung twijlang kwchakno, okay, ran rwkha, tei norok bahai khe Jordan narni, okay, Emorni khoroknwi ha bubagra Sihon bai Ogno mechenwi sokomor sukha, abono chwng khna kha. Tamni sa? Khna kha. Samni kokno khna kha? Kaitorni khnaimani samung, Kaitorni kokno sabo khna kha? Rahab khna kha. Sabo khna kha? Sabo khna kha? Rahab khna kha. Tei borok khna ya diba, chwngni sable joto khna kha. Khnamani bisingo bo pharak tongo. Khnaui muitu naraknai rok borok hamchajak. Rahab khe simi khna liya, bo khnaui muitu narakmano no tabuk saui tongo. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Khna khna kha. Aborokno khna kheno chwng belai kiri kha. Samno kiri kha borok? Samno kiri kha? Khoroksa phano kiriya kwrwi kha. Tamo khe Subraiyung norokni Kaitor wng kha. Tamo sukha kuchukni tei o hani bo Kaitor. Amen. Hallelujah. Khoroksa beisa tongnai bwrwi bahai kok sarwk. Wngwi mano bo tongmung sitra o gwdaljak. Hai phano Kaitorni kokno 1 inchi phano, bwkhnai twngsa swk phano bo doubt nangjak ya. Aswk khe swrai swrai bo tam saka? Ha? Tam saka bo? Okay, aborokno khna kheno chwng belai kiri kha, khoroksa phano kiriya kwrwi kha, tamo khe Subraiyung norokni Kaitor wng kha, chuknohani bo, tei tamo? Kuchukni bo, tei o hani bo Kaitor. A jagano chwng swrai swrai wngwi thangkha, Rahab bini tongmung sitra jagani tamo already aroni ongkhorwi soi soi Kaitorni kokno khnaui poito khlainai bodolo khopjagwi tongkha. Praise the Lord. Hallelujah. Borok khopjagwi tongkha, poito khlainai bodolo. Hakhe tabuk Subraiyungni mung bai ano kok rwdi. Hai kok rwlaimani ba? Ha? Kok rwlaimani ba? Tabuk romni chwng swngcharni borok bahai kok rwnai ba? Ma kosom rok lai de ba? Swngcharni borok kok rwma mai ble? Bo to swngcharni khopjak ble? Jisuno poito khlainai khopjak ble? Hwnkhe bo saboni mungwi swmai sanai tongkha? Hai, bini poito, bini kok rok bahai khe mature na kwlai? Because bo Kaitorni kokno khnaui borok sukha. Je borok Kaitorni kokno khnaui bwkhao sunai, bo jotoni slai juda kok se wngnai. Praise the Lord. Oro bo kwbangma borok no tongo, khwnai de tong abo se, khwnao khe subui de tong, subui tong khe abono nwng samungo phnangwi de tong, abo matter khlaio. Praise the Lord. Kok rwdi jani saka, ang norokno khairok kha ba, ang norokno o borok hwnwi sai tongo. Rahab hui toniya hwnkhe totra raui to thangjago. Rahab hui tonikha kwrwi hwnwi saka, thang paikha hwnwi saka, a thini ono o borok khoroknwi rok banchio. Tabuk bo tam saka, ang Subraiyungni kokno khnakha, Subraiyung chuknohani simiya, o hani bo tei jotoni tamo Kaitor, a Kaitorni mungano kok rwdi. Tamo kok rwdi saka bo? Okay, verse 13. Norok ani apha. Norok ani apha. Ani ama. Ani ama. Ani takhuk songno. Ani takhuk songno. Ani bukhuk songno. Ani bukhuk songno. Tei bebak chini langmano. Tei bebak chini langmano. Mwthang jadi. Mwthang. Jadi. Praise the Lord. Tabuk kwthang tongna bagwi bo samono simi nukjakha. Rahab samni nukha. Nwng le. Nwng to bokani simi Kaitorni kok khwnai phaimani. Rahab to bo khwnama balok khe, haiphano daily girja thangnai, daily Bible porinai ya bo. Nwng le Bible logi bo twijak, daily girja phaio. Rahab bo tam saka, mwthangjak wng boro Kaitoro. Tamo nwng le swrai swrai da? Nwng mwthangjak wngo da na thwi tongo? Mwthangjak wngo. Phiya ba tamoni kok ri kwlang saiman? Khwtwng twngsa kwchak janglao khaui tongdi. A khwtwng kwchakno nukha khe nini nogo habwi Chwng norokno bachi rw phai ani. Kun dino khwtwng kwchak twngsa no nwng aswk bisas khai tongwi mano? Ha? Belai tugwi thangla da? Wall rok kakna seng bai kha, nok rok kwlangna seng bai kha, borok thwina seng bai kha, nwng nok ni ongkhor glak da sala? Ha? Au! Hwnwi kaisa khorang khnama bai se boksa kha, khola kha, pathor kupulung. Jeriko kuwagwi bai tong bai kha, Rahab tei bini nokni borok ongkhorna muchung glak da? Phiya ba tamni sai kwlangjak? Khwtwng twngsa kwchak, poredi boro swijak tong. Verse 18, 18. Tamo khe nai di, chwng o ha-o hapai phuru, nwng chwngno tikhlai rohormani a tailaimo, a tailamo khwtwng kwchak khaui ton di. Khwtwng kwchak? Khaui ton di. Amo pore? Tei nini nok bisingo nini nwma nwpha, nini takhuksong tei bebak nini nwphani sandairokno tong kwrwi tubuui ton di. Buji khna ble? Tam bai kok ri klang? Tam bai kok ri klang? Khwtwng kwchak. Am bagwi no jephuru phano Kaitor o, okay, nwng haino ordinary tangjak di. Nwng chirik ya hwnkhe holongno chirikna bagwi Kaitor ready. Buji khna ble? Abo hai kheno Peter ni sampli bai tamo wngkha? Sabono khna kha ba sampli rogo phan tongo hwnwi. Poito khlainai rokni sampli o poito phan tongo. Nini ri nwng chumui tongmani ri o phan tongo. Nini juta o phan tongo. Nini yapri o phan tongo. Nini yago phan tongo. Nini bukhugo phan tongo. Nini mokolo phan tongo. Nwng khoroksano nukma bai a borok hamari mano. Nini mokol bwskango sokpai mani bai. Hallelujah. Nini yakni tamo sokpai abo simi si. Jesano phano nwng just gosi gosi di, oro phan tongo, aro phan kuplungwi thango. O borok tamno gosi kwlang kha, o khwtwng kwchago phan tongo. Omono oro khaui tonwi di. Borok khai toni di, janglao khai toni kha. Tei tamo kha, abo chwng nuk lai ano, aboni slai swkang chwng pori lai gra phai. Hwnkhe tabuk sao yogwi thang kha, Joseph, oh, sorry, Joshua ni rohormani borok khoroknwi Rahab ni nogo, a bwsak phalwi chanai nogo thang kha, tam tamo kok lai kha chwng pori pai kha, tabuk ongkhorwi phai kha, tabuk Israel rok ready, borok hapnani, Jeriko hapnani. Pori di. Jeriko hapna swkang tei kaisa muskil hinkhe tamo Jordan River. A jora bridge akorok hwnwi kwrwi. Jordan no twi yogwi thangjaknai ya belai kuthuk. Buji khna ble? Tamo ayang kisa thangphinani puila to kaisa kotor no lai phaikha. Abo khe tamo Red Sea. Aro to bakni khlaiwi ha tikhlai himwi to phaikha Kaitor. Tabo Jordan no lai lainani. Borok to kwbangma. Okay, tamo wngkha Jordan bahai khe lai kha pori di. 7, chapter 4, verse 7, 8, 9, 10. Ang poriwani khna di. 7 no pori tongo. Jordan River stopped flowing when the ark of the Lord's covenant went across, hinwi sao. Verse 7 pori tongo ang. Swmai bokhokno baljak rok, ochai rok, hekhe twio yakung rwma logi logi no twi rani ma thangkha. Tama sini hele kok na bo. Praise the Lord. Yapri phan tongmani nugwi tongwi tongmani norok. Tam balang sai tonglai bo. Hallelujah. Tamno baljak? Kaitorni kokno baljak. Tamno baljak? Kaitorni kokno balma bai se twi rani ma thango. Nwng le Kaitorni kokno se bisingo dajak. Tabo nini phan nwng imagine khlai nai sidi nwng sabo. Praise the Lord. Khlainai maya khuna bai asa jus nukjakya. A jorani ochai rok Kaitorni kokno bisingo dai manya. Tangla Kaitorni kok bisingo tongna bagwi tam nang? Abono kwcharwi toninai phola nango. Borok pholano bisingo sitogwi nanani se manya kho. Saboni pholano? Ang bagwi borok regular ta ma khlai, swmai bokhokno se khuk khulugwi poriwi borok muitu ma khlaio. But nini ani thani khe Jisu tamo sa, ang saka twiya, ang bisingo hoito se swina se hwnwi sa. Praise the Lord. Jephuru nwng Jisu Khristo phaio, ang o tong kaham tongnai, ang omo khlainai, ang omo khlainai hinwi list swnamna nangya. Bisingo hoite sa nwng tangsa, tangsa, tangsa khe bebak Jisu Khristo sini rwo. Nwng saino manslaiya, buphuru nwng samung kaham khlaina sengkha, buphuru nwng hamjakna sengkha, buphuru nwng khairokna sengkha, buphuru aswk pholani bwthai kupulung wngkha, nwng sislaiya wngwi thango. Praise the Lord. Hallelujah. Tamo kha Jordan River o yakung rwkha, ranwi thangkha. Borok naibai aswk jora hai khe yakung rwi ma tongkha. Jephuru borok joto naibai kha, je swmai bokhok twijak rok, borok thangkha, twi haino hai yor khlaina chengphiyokha. Praise the Lord. Nogo thangwi pori di, aswk kolok chwng pori lai gra kha. Sadi Kaitor kaham. Oro da norok buji da tong? Okay, pari tabuk chwng final conclusion phaising thang sinai. Paima phaising thang lai sinai. Chwng bahai khe conclude khai lainai, bahai khe buji lainai. Tabuk bo jaga borok Jericho o hapna nango. Hwnkhe tabuk chwng a wall bwswk rwja, a buchuk bai yang buchuk. Tokhrup lai phano aswk jaga area kotorma tokhrup bainani borok tokhrup sinai sengkrak rok phai bono rapha phaiglak diba? Aborok haino se kirijak lai borok bisingo haplaijak. Tabuk juddo sengwi rwkha tokhrupma bai. Hwnkhe tamo wngnai? Gate twi ongkhorwi phataro no juddo pai thangnai, bisingo kebo habwi maya wngnai. Bujikha na ble? Hwnkhe Kaitor kun dino, okay, chwngno kosto jar juddo khlai riya. Because Bible o chwng nukha already Exodus 14 verse 14 o chini wngwi choba khlainai sabo? Chini wngwi choba khlainai sabo? Kaitor. Hwnkhe tabuk Joshua samni kokno khwnawi choli tong? O Kaitor Joshua no tamo saka sai de ma? Norok seng bo twina nangya, oslo bo twina nangya, juddo ni bagwi kunu manwi twina nangya. Just, okay, je swmai bokhokno twiwi, okay, pori di, abo samani slai pori di. Chapter 6, verse 2. Pori di. Hakhe Subraiyung Josuano hai hwnwi saka, "Ang Jeriko tei ha bugrano tei bebak phan gwnang sengkrakrokno nini yago yapharkha." Bwthak di. Juddo no sengkha. Juddo da wngkha wngya kho. Wall da paikha. Yang Kaitor tamo declare kha. Yaphar. Yaphar kha nwng sable. Yang yaphar so sok paiya kho. Obono hwno poito. Kaitor direct tamo sa nini nobo. Haiphano nini yago kwrwi. Nwng bisas ma khlainai. Sao bisas khlaikha. Joshua bisas khlaikha. Khwnadi. Nwng tei nini chobani bebak bororokno twiwi kamiyungno salo uaisa khe saldok ma kiting lainai. Bible rano. Okay, Kaitor kaham. Bwswk pori tong boya? Verse 3, nwng tei nini chobani bebak bororokno, borokno twiwi kamiyungno salo uaisa khe saldok ma kitingnai. Kuno amo hai khe kebo choba da rwlaina. Je wall rwjak kwrwi diba? A wall gwnangwi tamo sa? Norok just salo uaisa khe berai phailai di. Chwrai bwsarokno sama hai kok ya da? Joshua sai manglak khumu da? Tu Kaitor abo le lachima singcha twi. Mo mwnwi jakha. Wall to kuchung lai da ba? Borok jephuru dol dol khe himlaio. Ayang saka tongnai sengkrakrok, phur borok da a kwplai Kaitorni aborok bwsarok. Kokuk saya nela khe salsani salni kok ya sal, sal dok. Soi din abo? Soi din. Nwng soi din himwi naina sala. Bwkha bai glak da? Salsa himkha kun phano wngya. Tei salsa himukha kun phano wngya. Tei salsa himukha kun phano wngya. Tin din wngkha khe bwkha baina kwlaiya da? Bana baikha borok. Char din hit himkha. Panch din hit himkha. Soi din hit himkha. Soi din him dile himkha himkha. Soi din bo kun phano wngya. I dul sapan loriya kho. Soi din himwi paikha. I dul sapan loriya kho. Sadi Kaitor kaham. Sadi Kaitor kaham. Seven mane tamo complete number, the perfect number. 7 din wait khaidi saka Kaitor. Tam sa 7 din ni kok. Nokha 7 ni salo norok kamiyungno waisini kiting, waisini kitingwi kiting laidi. 7 dino hwnkhe teisa special khe saka Kaitor. Waisa ya, sat bar kiting di. Wai bwswk? Sat bar kiting di saka. Okay, hinari. Ang English bai pori suwa. Hallelujah. Okay, aboni pore tam sa, verse 5 o. When you hear the priest give one long blast on the ram's horn, hwnwi sao. Ochai khoroksa ram's horn mane bwskang le mera chwlani bokrong. Mera chwlano khe ram hwno. Okay? Okay, abo tei kubun jora sasio aswk jora bujidi. Tang hwnkha khe abo o bai related. Abraham jephuru bwslano rathano thangya diba? Iko mera hwnwi saya Kaitor. Iko ram hwnwi se sao. Karon bisingni kok tongo. Khe tabuk ekrano thangkha khe kwbangma jora nangnai. Boboni bokhorok mera chwlani bokhorokno ochai bokhorok jephuru bo, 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 omo khe jephuru subaro. Aphuru tam saka. Paya khuwa. Have all the people shout as loud as they can. Bwswk chirik khogwi. Chirigwi man norok aphuru chirik lai side. Praise the Lord. Oro kisa khorang noise bango na. Ha, ang bagwi chwng obodro church hwnjago. Tamo hwnjak? Tamo swngchar bebak church no bodro ma. Yapha so kasa khlai oro khe tep. Tep ma bo yak sa hai hai bo khe. Yak bai yak sus nang yangwi thango. Hai ro so. Okay, so sini khorang bang khino chwng tamo hwnjak? Obodro church hwnjago. Yang Bible nai nai khino chwng tamo nukha? Bwswk chirigwi man? Chirik khogwi. Hallelujah. Then hwnwi sao, the wall of the town will collapse hwnwi sao, and the people can charge straight into the town. Praise the Lord. Aphuru hwnkhe no aswk rwja Jericho wall aswk, ha, town kotorma gurijak wall rwjak bebakno kupruwi baikhurubwi kosogwi thangmani hwnwi sao. Hallelujah. Praise the Lord. Nwng chirik khokmani bai tamo wng? Soitanni khajak ari baikhurubwi ma thango. Hallelujah. Nini bwsani bemar khairok wngwi tongmani kaisa ni karon nwng chirikna siyako. Nini kwbangma samung chaya lama muthupjagwi tongmani kaisa ni karon nwng tabukbo chirik khokna siyako. Kaitor nono chirik di hinwi sao, nwng chirik khe soitan ma se ma kharnai. Hallelujah. Praise the Lord. Sabo soba khlaikha? Nwng just simi chirik di. Buji kha ble? Lob di chirik chirik Kaitorno. Ani lobma, ani surima, bahai motom piro, satrai motom twi ang le phaio. Nini samo Subrai. Nini lobma, nini surima, obo satrai motom se, abo Kaitorni thani thangwi sogwi-o. Amen. Borok 6 din himmao sabono lobwi tong? Borok a 7 dinni salo sat bar kitingmao sabono lobwi tong? Borok a khorang pungmani yagulo chirik khokmani saboni dagi, saboni dagima bai borok chirik khok? Samung da chakha? Kaitor bono tabuk o kok sai tongo, lob di, suri di, abo satrai motom se ani bagwi hinwi sao Kaitor. Nini lobma, nini surima aswk bahai motom khe Kaitorni thani thangwi sogwi-o, abo sanani kok ya, aro samung simi se sao. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. So Israelni joto borok khorang khlaikha, Jericho wall tamo wngkha? Tamo wngkha? Hadi Jisu se ani Subrai. Jisu se Manino je kwswngwi yarung suri tongmani kharbaikha bebakno. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thangbaikha aiko, thangjakha. Hallelujah. Praise the Lord. Hamkha nang nana asuri. Sadi Kaitor kaham. Oro da? Oro da? Hingke choba to paipaikha. Sabono kogri kamjak khwtwng kwchak bai? Rahab no. Kaitor direct saka thangdi. Okay? Pordi. Verse 22. Chapter 6, verse 22. Joshua khoroknwi a naichom lainairokno hai hwnwi saka, "Thangdi, thangdi, norok swmai tangmani twino a baliknai bwrwini thani thangwi bono tikhlai tubudi." Tikhlai? Tubudi. Bo mwthangjakha. Thwina da nangkha? Thwina da nangkha? Tangwi nangliya. Bwrwi se baliknai phano khunju le biyang kwkrwng kha. Thik da wngkha bo? Bo simi thik wngliya. Bini logi logi joto family members rok bini bisingtwi save wngbaikha. Nini bisingtwi bo nini kami save wngna thangwi tongo. Nini bisingtwi nini nukhung save wngna thangwi tongo. Nini bisingtwi Tripura haste save wngna thangwi tongo. Hallelujah. Bwrwi baliknaini se use khlaimano norok Kaitor use khlaimano diba? Nwng belai sukjak se, sabni gana borok, nwng belai sukjak se. Sabo saija mano Rahab? Ha? Jisuni buma hwnwi man direct. Bini ok twi se Jisu achaio. Bwrwi baliknaini bohok twi Jisu achaio. Hallelujah. Jisu achaimani kok khe ahai hwnwi ma porikha norok. Porikha thang tabuk twisa. Aro Rahabni bumung to tong kwrwi. Hallelujah. Poridi Matthew chapter 1. Matthew chapter 1. Direct phaisidi wai chino aswk jora. Verse hwnkha khe 5. Ayang Abraham ni simi chengmani, tabuk nwng Rahab ni kokno porina bagwi, chapter 1 verse 5 poridi. Salmon khe Boas ni bupha. Salmon Boas ni bupha. Bupha. Hey. Rahab khe bini buma. Boas ni buma ni bumung tamo? Rahab. Boas ni buma ni bumung tamo? Buskang ble? Omo to Jisu achaimani kok se swijak oro record o. Bo bohok twi Jisu achaikha. Rahab a bwrwi baliknaini bohok twi se Jisu achaio. Bini bohogo achaikha Boaz. Boaz ni bohogo sabo achaikha? Jesse, David ni bupha. David ni, sorry, Jesse ni bisingtwi sabo achaikha? David. David ni pore sabo achaikha? Solomon. Solomon pore sabo achaikha? Rehoboam. Rehoboam pore sabo achaikha? Abijah. Abijah ni pore sabo achaikha? Asaph da. Ang pore sabo achaikha? Jehoshaphat. Abo khe last porisidi 16. Jacob Joseph ni. Hey. Joseph wngkha Mariam ni bwsai. Hey. Mariam ni ogono Masia hwnjaknai Jisu achaio. Praise the Lord. Yapha kotor khorop lai ano. Rahab ni bohok kwrwi hinkhe Boaz achai manglak khamu. Buskang ble Boaz namani bwrwi Ruth, wasuk swrwngnai no wasuk khwnajak bo tongo. Ruth, okay. Bini bohokno Kaitor use khlaikha, Rahabni bohokno Kaitor use khlaikha, sabono achairwna bagwi? Nini bohokno bo Kaitor use khlaina thangwi tongo. Hallelujah, tabuk kwbangma sikli tongo, kwbangma chwrai planning khlaijak rok tongo, nini bohokno Kaitor use khlaina thangwi tongo. Hallelujah. Abo hai leader Kaitor swnamna thangwi tongo. Sadi Kaitor kaham. Mana mankha, bono bujikha. Okay? Maybe story hai khe pori khe confirm manglak khamu. But chwng step by step kaisa verse to verse swrwngwi phailaikha. Okay? Oroni main character hisabe chwng samno mankha. Ha? Rahab. Emle? Rahab. Tei teibo main character sabo Jisu. Okay? Moses o sabo tong? Sabo tong? Joshua ni bisingo sabo tong? Rahab ni bisingo sabo tong? Nukhuna ble? Bebak Jisu mangsi. Nwng Old Testament ni jesa portion phano poridi, nwng aro Jisu ni manai manai. Nwng Jisu no manai manai. O bebak Bible kupulung bebak Jisu ni kok mangsi. Hallelujah. Praise the Lord. Ekhre sana kwrwng simi se. Ekhre tikhlai somoi sa sa sai mano. songwi chana rwngnairok. So tini chwng jotono aro khopjago. Hallelujah. Jesa Bible phano pori sidi, jesa portion phano khuluk sidi, nwng aro Jisuno nukna nangnai. Nwng Jisuno mankha maneno nwng soi trego sok paikha. Chwng jotono bachalai rw phaidi.